ឬក៏ធម្មជាតិធម្មតាឡើយអាណាបាណសតិជាវិធីមួយសាមញ្ញងាយស្រួលក្នុងការអនុវត្តអញ្ចឹងការធ្វើសមាធិនេះមានពីយូរលង់មកហើយប៉ុន្តែរៀបចំជាប្រព័ន្ធមានក្បួនខ្នាតត្រឹមត្រូវនៅពេលដែលប្រពុតបរមគ្រូនៃយើងព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងលើលោកហើយប្រកាសរៀបចំជាលំដាប់លំដោយអំពីវិធីអប់រំចិត្តនេះនៅលើលោកបាទសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តវិទ្យុផ្កាឈូកជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីស្ដាប់នាទីមរតកវប្បធម៌ខ្មែរធ្វើឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាស្រឡាញ់និងចូលរួមថែរក្សាការពារវប្បធម៌អរិយធម៌ខ្មែរយើងដែលជាមរតកដ៏ពិសិដ្ឋពីដូនតាយើងដែលរួមមានសិល្បៈអក្សរសាស្ត្រអក្សរសិល្ប៍ប្រវត្តិសាស្ត្រជំនឿសាសនាសិល្ប៍សមាធិបញ្ញាមានផ្សាយជូនប្រិយមិត្តស្ដាប់ជារៀងរាល់ថ្ងៃតាមវិទ្យុផ្កាឈូក FM 107.5 MHz រាជធានីភ្នំពេញវិទ្យុ FM 91.5 MHz ខេត្តបាត់ដំបងឬក៏អាចទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់តាមគេហទំព័រ Lotus Radio FM 105រៀងរាល់ថ្ងៃពុធវេលាម៉ោង10ដល់ម៉ោង11ព្រឹកវប្បធម៌ជាគ្រឹះនៃការអភិវឌ្ឍជនវិជុការជុកទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីសូមរងចាំទស្សនាកិច្ចសម្ភារផ្សាយផ្ទាល់នីតិមរតកវប្បធម៌ខ្មែរប្រធានបទបញ្ញាវគ្គទី2នាពេលបន្តិចទៀតនេះប្រសិនបើប្រិយមិត្តមានជាមតិយោបល់ឬសំណួរផ្សេងៗអាចចូលរួមជាមួយនឹងនីតិយើងបានតាមរយៈការផ្ញើសារខាងក្រោមរូបភាពផ្សាយផ្ទាល់នេះសូមអរគុណសូមជូននាទីមរតកវប្បធម៌ខ្មែរលើកស្ទួយសិល្បៈវប្បធម៌ខ្មែរឲ្យបានរុងរឿងខាងផ្កាចូលរួមគាំទ្រការផលិតនាទីនេះដោយលោកស្រីវិជ្ជបណ្ឌិតសៀសោភ័ណ្ឌទូលព្រះបង្គំខ្ញុំបករណាខ្ញុំបាទប៉ែនប៉ូលីននៃវិទ្យុការឈូកសូមថ្វាយបង្គំព្រះធរានុធរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមគោរពសម្តេចទ្រង់អយុដំលោកជំទាវអ្នកអង្គញាលោកអង្គញាលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់នៃនាទីមរតកវប្បធម៌ខ្មែរផ្សាយតាមរយៈបណ្ដាញសង្គម Facebook និង YouTube Channel Lotus Radio FM 105ទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីបាទជាបន្តទៅនេះក៏សូមរតនានិមន្តយាងនិងគោរពអញ្ជើញប្រិមិត្តចូលរួមទស្សនាកិច្ចពិភាក្សាផ្សាយផ្ទាល់នាទីមរតកវប្បធម៌ខ្មែរពិភាក្សាលើប្រធានបទបញ្ញាវគ្គទី2ដូចតទៅបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរយើងក៏ទទួលបានការចូលរួមជាកិត្តិយសពីសំណាក់លោកសាស្ត្រាចារ្យចំនួន2រូបទី1គឺលោកសាស្ត្រាចារ្យនួនថោងទី2គឺលោកសាស្ត្រាចារ្យយ៉ានហៀនជាបន្តខ្ញុំករណីខ្ញុំបាទក៏សូមអនុញ្ញាតគិរិយៈលោកផ្ទាល់តែម្ដងសូមអនុញ្ញាតជម្រាបសួរលោកសាស្ត្រាចារ្យបាទបាទសូមជម្រាបសួរបងបាទសូមជម្រាបសួរលោកសាស្ត្រាចារ្យបាទបាទសូមជម្រាបសួរបាទបាទយើងឃើញថាមួយសប្តាហ៍ដូចជាលឿនលោកសាស្ត្រាចារ្យបាទបាទថ្មិចបាក់ពេចបាក់ជួបគ្នាទៀតបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំគិតថាលោកសាស្ត្រាចារ្យនឹងមានអ្វីល្អល្អជាច្រើនទៀតដើម្បីចែករំលែកជាបន្តហើយក៏សូមជម្រាបសួរសុខទុក្ខបន្តិចយ៉ាងណាដែរលោកសាស្ត្រាចារ្យបាទបាទខ្ញុំសុខទុក្ខធម្មតាទេហើយចុះចំណាយបងអូនវិញយ៉ាងម៉េចដែរបាទខ្ញុំបាទមានសុខទុក្ខដូចជាលោកសាស្ត្រាចារ្យអញ្ចឹងដែរបាទចុះចំណាយលោកសាស្ត្រាចារ្យយ៉ានហ៊ានវិញបាទបាទខ្ញុំសុខទុក្ខធម្មតាបាទបាទសូមអរគុណលោកសាស្ត្រាចារ្យទាំងពីរដែលតែងតែផ្ដល់វត្តមានអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងដើម្បីផ្ដល់នូវចំណេះដឹងផ្នែកព្រះពុទ្ធសាសនាមិនថាប្រធានបទសិលសមាធិឬក៏បញ្ញានេះទេលោកសាស្ត្រាចារ្យតែងតែចូលរួមមិនដែលខកខានឡើយបាទហើយក៏សូមបាទជំរាបសួរសុខទុក្ខប្រិយមិត្តរបស់យើងដែលកំពុងទៅទស្សនានៅតាមគេហដ្ឋាននិងទីកន្លែងនានាផងដែរសូមមេត្តាយកចិត្តទុកដាក់ថែរក្សាសុខភាពរបស់ខ្លួនឲ្យបានល្អដោយអនុវត្តនៅការណែនាំរបស់ក្រសួងសុខាភិបាលក៏ដូចជារដ្ឋាភិបាល3ការពារ3កុំនិងរស់នៅតាមបែបកន្លងថ្មីធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីបញ្ជៀសខ្លួនឲ្យរួចផុតពីការឆ្លងនៃមេរោគ COVID-19 ហើយត្រៀមចិត្តត្រៀមកាយដើម្បីទទួលយកនៅបទពិសោធន៍តាមរយៈកិច្ចសម្ភាររបស់កម្មវិធីយើងណាលោកសាស្ត្រាចារ្យបាទបាទសូមអរគុណអញ្ចឹងក៏សូមប៉ັດប្រកាសផងដែរថានីតិយើងខិតខំសម្រិតសម្រាំងនៅ
បាទកម្មវិធីល្អៗនេះក្នុងគោលបំណងដើម្បីឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាស្រឡាញ់វប្បធម៌ខ្មែរដែលរួមមានដូចជាអក្សរសាស្ត្រអក្សរសិល្ប៍ជំនឿសាសនាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីសិល្ប៍សមាធិបញ្ញាជាដើម អញ្ចឹងក្នុងគោលបំណងមួយទៀតដើម្បីជួយលើកស្ទួយនៅសុខភាពផ្លូវកាយសុខភាពផ្លូវចិត្តដើម្បីឲ្យមានសមត្ថភាពខ្ពស់ប្រកបដោយគុណធម៌និងឈានទៅសម្រេចបានសុភមង្គលបុគ្គលសុភមង្គលក្នុងក្រុមគ្រួសារនិងសុភមង្គលសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាយើងទាំងមូល បាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសូមជូននីតិដំបូងទៅកាន់លោកសាស្ត្រាចារ្យនួនថោងបាទដើម្បីលោករំលឹកនៃខ្លឹមសារការពិវៈទី1បន្តិចហើយថាតើសម្រាប់វគ្គទី2ថ្ងៃនេះលោកសាស្ត្រាចារ្យនឹងមានអ្វីចែករំលែកជាបន្តក៏សូមគោរពអញ្ជើញបាទសូមអរគុណច្រើនលោកពលិនបាទជាបឋមគឺមានសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធរណីធរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមជម្រាបសួរលោកលោកស្រីកំពុងទស្សនាទាំងអស់ជាទីរាប់អានកាលពី វគ្គទី1បញ្ញាវគ្គទី1នោះខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំបាទបានលើកឡើងអំពីលក្ខណៈរបស់បញ្ញាគឺបញ្ញាមានលក្ខណៈថាចេតនៈលក្ខណោមានការកាត់ផ្ដាច់ជាលក្ខណៈឬក៏ការចាក់ធ្លុះនៅសភាវធម៌ជាលក្ខណៈបុគ្គលដែលជាអ្នកមានបញ្ញារមែងចាក់ធ្លុះរមែងដឹងនៅសពហេតុការទាំងអស់ ដែលកើតឡើងប្រកបនឹងអាចពិចារណាឃើញនៅហេតុការដែលនឹងបំរុងនឹងការនិពេលអនាគតនេះគឺជាលក្ខណៈទី1ដែលមានសម្ដែងយ៉ាងពិតប្រាកដនៅក្នុងកម្ពីវិសុទ្ធមៈណាវិកម្ពីវិសុទ្ធមៈប្រែភាគ3ទំព័រទី6កាលណាគ្រប់អង្គលោកសិស្សនឹងបានជ្រាបប្រសិនបើចូលទៅមើលវិសុទ្ធមៈភាគ3 ហើយនៅក្នុងកម្ពីមានលិនបញ្ហាក៏មានសម្ដែងដែលឡែកតាក់តងនឹងលក្ខណៈរបស់បញ្ញានេះផងដែរបាទលោកបានលើកឡើងថាអោភាសនៈលក្ខណោលក្ខណៈរបស់បញ្ញាហ្នឹងគឺសេចក្តីភ្លឺធ្លុះជាលក្ខណៈប្រៀបដូចជាចង្គៀងប្រៀបដូចជាអំពូលម៉ែឬអំពូលភ្លើងអញ្ចឹងបាទអាចបំភ្លឺធ្វើឲ្យភ្លឺទៀងងឹតឲ្យខ្លាយទៅជាភ្លឺបាន នេះគឺជាលក្ខណៈទី2របស់បញ្ញាហើយខ្ញុំមកកាលណាខ្ញុំបាទក៏បានពិភាក្សារួចហើយអំពីកិច្ចរបស់បញ្ញាកិច្ចរបស់បញ្ញាក៏មានសម្ដែងនៅក្នុងគម្ពីរសុទ្ធមៈនិងគម្ពីរនានាផងដែរកិច្ចរបស់បញ្ញាហ្នឹងគឺមានការកម្ចាត់បងនៅងងឹតគឺមោហៈដែលជាគ្រឿងបិទបាំងនូវសុភាវធម៌ទាំងឡាយ បានន័យថាបកគលដែលមានបញ្ញារមែងកំចាត់បងនៅភាពងឹតគឺមោហៈឬក៏ថាអវិជ្ជាបានមួយទៀតបើយើងងាកទៅមើលគម្ពីរវិមុតតមៈលោកបានឲ្យនិយមន័យនៃកិច្ចរបស់បញ្ញាថាបញ្ញានឹងមានការប្រណិតបច្ច័យនិងការចូលទៅដល់សច្ចធម៌គឺជាកិច្ចបាទមានន័យថាអ្នកដែលមានបញ្ញារមែងឃើញនូវសភាវៈពិតរមែងចូលទៅគា នៅសភាវៈបច្ចៀងអ្នកដែលមិនមានបញ្ញាបាទសូមអរគុណលោកសាស្ត្រាចារ្យនួនថោងសម្រាប់ការរំលឹកនៅក្លឹមសារកាលពីសប្តាហ៍មុនលោកសាស្ត្រាចារ្យបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងសមាធិបាទជាស្រ័យគឺលើប្រធានបទបញ្ញាក្នុងវគ្គទី1អញ្ចឹងថ្ងៃនេះលោកសាស្ត្រាចារ្យនួនថោងលោកនឹងមានពីសំណួរដើម្បីអធិប្បាយជូនប្រិមិត្តជឿនយល់ជាបន្ត ថាតើបញ្ញាប្រភេទណាដែលនាំមកនៅភាពរីករាយសម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាហើយទី2នោះគឺថាធម៌មាន2សិតនៅក្នុងទីចិត្តនៃព្រះនិព្វានតើធម៌នោះមានអ្វីខ្លះបន្តិចទៀតលោកសាស្ត្រាចារ្យនួនថោងលោកនឹងអធិប្បាយលម្អិតជូនប្រិមិត្តបានជឿនយល់ជាបន្តក៏សូមជូននីតិនេះទៅកាន់លោកសាស្ត្រាចារ្យយ៉ានហ៊ានដើម្បីលោករំលឹកនៅក្នុងសារការពិសប្តាហ៍មុនហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះលោកសាស្ត្រាចារ្យនឹងមានអ្វីចែករំលែកជាបន្តក៏សូមគោរពអញ្
ខ្ញុំបាទសូមគោរពថ្លែងបង្គំចំពោះប្រធានឧទ្ទិរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមជម្រាបសួរទស្សនិកជនទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទកាលពីសប្តាហ៍មុនខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំបាទបានលើកអំពីពាក្យថាបញ្ញាតើពាក្យថាបញ្ញាហ្នឹងគឺមានន័យដូចម្តេចនិងទី2គឺតើតោងទៅនឹងសតិសន័យឬក៏ន័យដែលមានពាក្យដែលមានន័យបហៈបហែលនឹងពាក្យថាបញ្ញាបាទន័យទី1 តើតោងទៅនឹងបញ្ញាបញ្ញាគឺខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំបាទបាន
នៅអំពីប្រភពនៅក្នុងវចនានុក្រមខ្មែររបស់សម្តេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាតនិងប្រភពនៃបទានុក្រមខ្មែររបស់ព្រះសាសនមនីកន្ទោនិងវិសុទ្ធិមគ្គប្រែភាគទី3របស់ព្រះមហាយានឿនហើយនិងប្រភពមួយទៀតគឺបីតក្នុងប្រភពទាំង 4 នៅក្នុងប្រភពទាំង 4នេះគឺសរុបដោយគ្លីនៃរបស់បញ្ញាគឺសេចក្តីដឹងទូទៅឬក៏សេចក្តីដឹងគ្រប់បាទសេចក្តីដឹងច្បាស់នៅសច្ចធម៌ឬក៏សេចក្តីដឹងច្បាស់នៅសភាវៈពិតបាទនៅសភាវៈពិតនៅក្នុងអរិយសច្ចៈឬក៏នៃមួយទៀតគឺថា បញ្ញាគឺជាគ្រឿងកំចាត់បាទបញ្ញាគឺជាគ្រឿងកំចាត់គឺជាទូកំចាត់នេះឯងសម្រាប់ពាក្យដែលមានន័យដូចគ្នាឬក៏ប្រហែលគ្នានឹងបញ្ញាគឺមានច្រើនបាទមានច្រើននៅក្នុងវចនានុក្រមខ្មែរក៏មាននិយាយនៅក្នុងបទានុក្រមខ្មែរក៏មានខ្លះដែរហើយជាពិសេសគឺនៅក្នុងអត្ថកថាភិក ភាគទី14ឬក៏អត្ថកឬក៏បត្រៃវិដក64បាទគឺមានបង្ហាញជាគោលខ្លះៗដែលតកតងទៅនឹងសតិសន័យឬក៏នៃប្រហែលនឹងពាក្យបញ្ញាហ្នឹងបាទជាសង្ខេបជារួមវិញថាពាក្យដែលមានន័យនឹងស្មើនឹងឬក៏ប្រហែលនឹងបញ្ញាហ្នឹងគឺដូចជាចក្ខុបញ្ញាបាទបញ្ញាចក្ខុ បញ្ញាចក្ខុដូចជាវិបស្សនាដូចជាពាក្យវិបស្សនាញាណដូចជាពាក្យញាណអទុសនៈដូចជាពាក្យមគ្គញាណដូចជាពាក្យផលញាណដូចជាបច្ចវេកណញាណជាដើមបាទទាំងអស់នេះឬក៏សូម្បីតែពាក្យញាណពាក្យអវិជ្ជាពាក្យអមោហៈហ្នឹងក៏ចាត់ទុកចូលនៅក្នុង ប្រភេទឬក៏ដែលមានន័យនៃបរិហារនិងពាក្យបញ្ញាដែរបាទសូមអរគុណច្រើនលោកពលិនបាទសូមអរគុណច្រើនលោកសាស្ត្រាចារ្យយ៉ាន់ហ៊ានសម្រាប់ការរំលឹកនៃខ្លឹមសារសំខាន់សំខាន់កាលពីវគ្គមុនអញ្ចឹងទូលព្រះបង្គំខ្ញុំមកកណាខ្ញុំបាទរួមទាំងលោកសាស្ត្រាចារ្យទាំងពីរបាទជឿជាក់ថាប្រិមត្តទាំងអស់គ្នានឹងបានឈ្វេងយល់ហើយការរំលឹកនេះគឺមានសារៈសំខាន់មុននឹងយើងចាប់ផ្ដើមបន្តនៅក្នុងថ្ងៃនេះ ឬក៏ប្រិមិត្តរបស់យើងអាចចូលទៅមើលឡើងវិញបានផងដែរបាទនៅក្នុងเพจវិទ្យុការជួបឬក៏YouTube Channel លោកតារ៉ាដេអូ FM 100.5យើងមានរីកອດគ្រប់កម្មវិធីទាំងអស់នៅទីនោះហើយមួយបន្ទាប់នៅក្នុងថ្ងៃនេះដូចគ្នាប្រិមិត្តក៏នៅតែមានឱកាសក្នុងការអញ្ជើញចូលរួម បាទជាសំណួរឬក៏ជាយោបល់អីល្អៗចង់លើកទឹកចិត្តមកកាន់លោកសាស្ត្រាចារ្យទាំងពីរឬក៏ក្រុមការងារយើងខ្ញុំជាពិសេសគឺមានចម្ងល់តាក់ទងផ្នែកបញ្ញាពីព្រោះថាបញ្ញានេះគឺមានសារៈសំខាន់សម្រាប់ការរស់នៅរបស់យើង អាចវាជាសារខមមិននៅខាងក្រោមរូបភាពវីដេអូការផ្សាយផ្ទាល់នេះលោកសាស្ត្រាចារ្យទាំងពីរលោកត្រៀមនិងសម្រិតសម្រាំងចម្លើយសម្រាប់ជួបលោកអ្នកវិញហើយមួយវិញទៀតផងដែរក៏សូមពិតប្រគេនផងដែរថាលោកសាស្ត្រាចារ្យនួនថោងលោកគឺជាសាស្ត្រាចារ្យមួយរូបកំពុងតែបង្ហាត់បង្រៀននៅបាទពុទ្ធិកសាកលវិទ្យាល័យព្រះសីហនុរាជភ្នំពេញផ្នែកទស្សនវិជ្ជានិងពុទ្ធសាសនាលោកក៏ជាគ្រូដឹកនាំសមាធិប្រចាំនៅភូមិគ្រឹះអប់រំចិត្តផ្
ជំនួយការផ្នែកបពំផ្សាយប្រចាំនៅគ្រឹះស្ថានបពំផ្សាយផ្កាឈូកប្រិមិត្តអ្នកទស្សនាទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានឥឡូវនេះយើងឈានចូលដល់ពេលវេលាដ៏សំខាន់ហើយក៏សូមជូននីតិបន្តនេះទៅកាន់លោកសាស្ត្រាចារ្យនួនថោដើម្បីលោកអធិប្បាយជូនប្រិមិត្ត ឲ្យបានជឿនយល់ថាតើបញ្ញាប្រភេទណាដែលនាំឲ្យយើងទាំងអស់គ្នានឹងមានភាពរីករាយក៏សូមគ្រប់អញ្ជើញលោកសាស្ត្រាចារ្យបាទសូមអរគុណច្រើនលោកពលិនដែលបានសួរសំណួរដ៏សំខាន់ដែលតេតតងនឹងបញ្ញានេះសំណួរសួរថាតើបញ្ញាប្រភេទណាខ្លះដែលនាំមកនូវភាពរីករាយភាសាបាលីលោកហៅថាហាសៈបញ្ញាបាទហាសៈប្រែថារីករាយបញ្ញាហ្នឹង ប្រែថាបញ្ញាបញ្ញាជាគ្រឿងនាំមនុស្សភាពរីករាយសេចក្តីហ្នឹងគឺហាសៈបញ្ញាឬក៏បញ្ញាដែលនាំមនុស្សភាពរីករាយនេះ
miền sầm đai nô khăn bạch đọt lệ chất sập mùi chạp bì tầm bò bì rôi mộc phây tớ và cả đàn à cổ bóng lô lô sầy nâng bàn khơi sạc đầy bước đà tại khăn ông bè lý khiêm và cả đàn à khiêm bát xôm ở rõ tình y hát sạc bà nhá một chai rùm lê cho tam sạc tệ bà nhá rồi bọc luôn tài phần nọ bố hát sạc bà nhá ní cư chia bà nhá thân nạc vị bà sà nà chia bà nhá môi chơi râu nà đại ca láng ông bì ca thơ sà mạ thị nô bê đa bà hiyo kia với chó khách khom châm ra anh sà mạ thị đòi dục chặt tục đá tì bông phót nây cây sà mạ thị rộ bò bà hiyo kia với chó nâng tự tù bà nô bà nhá mà giáng để lột hào tha hát sạc bà nhá chẳng đầm ná nây ca ca láng hát sạc bà nhá nốt đôi mặt đánh bà nhá để thiên tự đoàn hạ sạc bà nhà nâng tuôn thì chọn cắt bằng bay tầm nạ cà. Ba, bằng bay tầm nạ cà. Chẳng là nà, tầm nạ cà tiên bằng bay ni, tuôn thì chọn cắt tầm nạ cà mùi mùi rồi hốt đó tầm nạ cà tì bằng bay, để chọn tì bằng bay chôn tì bằng buồn nâng tớ bán hạ sạc bà nhà nâng cà làng. Chẳng tầm nạ cà bà nhà tì mùi nâng miền chú mô đổi đánh. Miền chú mô tha á nị cha nụ bà sà nà. อนิจจานุปัสสนาอนิจจะแปลธรรมเตียงอนุปัสสนุปัสสนะแปลตะเคิญพระโยคีวิจารมันตัวอัมปีตัวบานจัดสงบดาวอํานาจในการเทวสมาธิดารือก็ตัวบานจัดสงบดาวขณิกะสมาธินกขนงวิปัสสนาไหนบ้านก็อาจจับดามจํารานอนิจจานุปัสสนาบานได้ ព្រះអនន្តលោកសំដែងនៅក្នុងបេដកលេខ61ទំព័រ15លោកនិយាយអំពីព្រះយោគីវិចារពួកខ្លះលោកខិតខំចម្រើនសមាធិតាមបែបវិបស្សនាក៏បានតាមបែបសមថកម្មដ្ឋានក៏បានដែរបាទអាស្រ័យទៅលើនិស័យអាស្រ័យទៅលើការចូលចិត្តរបស់ព្រះយោគីវិចារមួយមួយតែក្នុងពេលនេះទូលប្រមង្គមខ្ញុំកណៈ សូមនាំយកការធ្វើសមាធិដែលជាពុបហេតុនាំឲ្យកើតបញ្ញាបាទការធ្វើសមាធិដែលជាពុបហេតុនាំឲ្យកើតបញ្ញានៅពេលដែលព្រះយោគីវិចារយកសតិមដាក់ត្រង់រន្ធច្រមុះអានាបានសតិកម្មដ្ឋាណានៅពេលយកសតិមដាក់ត្រង់រន្ធច្រមុះដឹងចលហាមចូលចលហាមចេញមិនបាច់ប្រឹងទេគឺគ្រាន់តែទាំងហាមចូលទាំងហាមចេញតាមធម្មតា យសតិមដៈត្រង់រន្ធច្រមុះដឹងចលហាមចូលចលហាមចេញដល់តំណាក់កាលមួយព្រះយោគីវិចារនឹងទទួលបានចិត្តសុខស្ងប់នៅពេលដែលចិត្តសុខស្ងប់លោកពិចារណានៅភាពនៃចិត្តដែលសុខស្ងប់នេះថាអនិច្ចៈជារបស់មិនទៀងហេតុអីបានជាព្រះយោគីវិចារត្រូវពិចារណាថាសូមបីភាពរីករាយបៃតៈ ភាពសុខស្ងប់បាសិទ្ធិសេចក្តីសុខនានាដែលកើតឡើងក្នុងគណៈពេលសមាធិក៏លោកថាមិនទៀងព្រោះជាធម្មតារូបកាយរបស់មនុស្សយើងមិនថាតែមនុស្សទេសូម្បីសត្វឬក៏វត្ថុនានានៅលោកនេះមានភាពប្រែប្រួលមិនទៀងជាធម្មតាលោកពិចារណាថាសូម្បីសេចក្តីសុខដែលកើតឡើងក្នុងគណៈពេលសមាធិក៏ជាសេចក្តីសុខមិនទៀងនេះលោកឃើញរឿយរឿយលោកឃើញដោយបញ្ញា លោកថារូបเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณปัญจขันธ์นี่คือถัดนอกក្នុងរបស់มันเตียงลูกพิจารณาឃើញอย่างนั้นนะบ้านลูกพิจารณาឃើញថាกาดอลเปิลบันเตยទៅវាទៅជាចាស់ចាស់ឲ្យក្រមគ្រាឲ្យឈឺឈឺឲ្យក៏លាគ្នាទៅវិញដែរយ៉ាងហៅថាមរណៈបាទសំបីតែមរណៈហ្នឹងក៏លោកឃើញ
tiền bàn nó cứ chia bằng nhà tìm mũi chia bằng nhà tìm mũi đa từ tua bàn chia bị xét xâm rạp ra vô kia và cho tạm đoàn bạn ấy bà chậm nét đăng tu tàu kháng kháng bà sân viên nó sẽ lá cứ bị bạn nâng chỗ đó bằng nhà thân ạ nâng á bằng nhà nâng bạn rồi khi mà cả nâng dễ nít cứ lẹ cả nạc bị bà sân à tạm đoàn chẳng nô bê đại tật bị cha ra nạc hơn thờ ru bê tình ni sai nha sang kha thai chia rộp bọn mình tiếng lốt lẹ bọn á bà nhà cát lang nó không sẵn đàn chật rộp bọn lốt thà rộp bọn ni mình tiếng tì rộp bọn ni prai prua chẳng lốt miên bà nhà cát lang thà lơ lốt ni ạc miên ấy tiếng tì chật rộp bọn xông bay chật rộp bọn thà mà anh có mình tiếng xông bay sạc đầy sốc đại cát lang bật bọc cót nó không ca thơ sạm thị có mình tiếng này đang chẳng sạch cái đầy sọc cả làng khăn ông gần áp bê xa mà thị lúc tôi tua dỗ đào bê xa mà thị dùn thì tôi sạch đầy sọc nên người bán sạch đầy tục của về tình yêu cả làng có lúc ở tài bùa chất đấy chất là bao lúc nó nâng tài mùi xong bay sạch đầy sọc cả làng khăn ông xa mà thị có lúc tôi tua bán xong bay sạch đầy tục để cả làng khăn ông gần áp bê xa mà thị có lúc tua bán tại nhà cả làng đó ngay bán đây là ở vây tôi tua bán tầng sọc tôi tua bán tầng tục ở năng tài nhà đấy xa nô dương phía trán à tay tạ cá rứa có phải bàn tạ cá nắng tôi tua vô thì sóc ấy để xa phải nhà là bao dương tôi tua bàn để sạch đầy sóc ba còn đấy chấm po phải nhà thân nặng bị pa sanh ní lột tha phải nhà ní tôi tua bàn từng sóc từng tục đời lột mơ khơi thả sôm bay sạch đầy sóc coi chia là bao tài prú sôm bay sạch đầy tục coi chia là bao tài prú chẳng lột tôi tua vô đặc biệt lột tôi tua vô sôm bay sạch đầy tục tành hà mà đạn nó không luôn miền chỉ buộc luôn còn lốc miền từ tuổi chặt chặt bỏ lốc nó nằng đào pe sạch đầy sóc cát lang để cua ở rì rì kháng còn chặt bỏ lốc mình rụm chơi nhòm nhòi nắng cứ chia bảy nhà xong mà đặt ra dọc kia với trò hay person ba bậc cao ná nâng lộ sợi ở tòa bản chẳng thấu nâng từ tuổi ban nó kiếm nâng nó vào chặt nắng cứ chia bảy nhà thân hạ tì mùi đào bảy nhà thân hạ tì pí hay bà nhà nó cạt láng chìa bật thiên tại mà đón chìa bật thiên lơ phàu chất nâng sảnh nhá rồi bọc bà dục kia với chò nô bê là bà dục kia với chò bà cha ra nà nô nê chê lẹ khả nạ à nê cha nô bà sà nà rươi rươi tớ phàu chất rồi bọc như lốt tôi tui dục sảnh nhá xùm qua rồi bọc lột ca xùm qua rồi bọc lột còn tôi tui dục tam xùm phía phàu chất nâng này sọp cho mùi nâng bà nhà nâng thọng này chìa bật thiên thua ơi chất hay nâng sảnh nhà nâng cứ sọp tôi cho mùi khỉ nâng cứ chùm nạch tì mùi chùm nạch tì pí bà nhà tì pí ní tục khá nụ pà sà nà cứ bì cha ra nà khơi anh thà sập hiệp để chìa mà nô chìa sát tầng ọ nâng đòi chìa rồi bọt prai prô mình tiếng lô khơi anh thà à vây đà mình thắt nô khôn nông sập hiệp tài mùi bì prai prô à nâng ấy chìa tục bạn bạn đà át thà cú ở phây khá là nó bê lên quý thuơ sở mà thị bê vô kia với chó đài là bì cha ra nà tục tục hà nó bà sà nà nâng lúc khơi anh thà về tình nế xung bay sốc về tình nế có lúc khai đấy bà hát ấy bàn chì khai chùm bố sốc về tình nế ní bố kào nà bà dân trey o chùm bố sốc về tình nế nâng ổ bà tiên cả làng ấy kào nà ổ bà tiên cả làng sang xa rồi vọt nế khi mình tìm một phút đấy bà lúc mơ khơi tô chùm bố về tình nế xe xe chẳng bàn chì lúc khai rồi về tình yêu thằng ổ xung bày sốc của về tình yêu có lúc ạc miền chật rị rì cho mỗi lúc miền chật chìa cần nào lúc hơi tha sẽ đầy tốc miền bất bọc con xung bày về tình yêu thằng bày sốc của về tình yêu tốc của về tình yêu à sốc khả mẹ tốc của về tình yêu có lúc bị cha ra ná khơi chìa tốc nó không về tình yêu thằng ổ hẳn đài nâng cư chìa bà nhá thả tì bì bà nhá nè ở cực nát khi ông kết thà bà sân chìa mình bàn và tập bát cư bị bà gió bà đang còn thà sạp đầm bày chìa cất tệ thì cho nâng chùm nạch tì bí, chùm nạch tì báy, à nát ta nụ pà sà ná, khơi anh thà, mình tiếng. Cà ná bà mà nụ dương, bì cha ra ná thà, khu luôn bà ánh cư chìa tốc, chẳng lô bì cha ra ná thà, cà ná bà rô bò nâng chìa tốc, rô bò nâng cư à nát ta. À nát ta nụ pà sà ná, mình mến chìa rô bò khu luôn tì. Mình thất nụ con ca bằng con mình chìa rô bò dương tì. Chỉ rùm dân mình ai bằng con mình chi xong bay khu luôn là bỏ dân để dân thạc khu luôn là bỏ dân rồi xanh bà dân chi là bỏ dân dân ai mình chi bán này còn đây phần này việc tôi xin lại cây dân thạc dân ai mình chi phần này bán bật tấn còn đây bắt việc khơi nào bán khơi lại lắm
ở tầm miền vật thọ nó khẳng mốc bị khơi nhỉ vừa rồi rút ba chìa mùi nâng nấy rồi chạc khọ nâng cái ca tổ chia vì nhiên cường đằng bạn bạn dương mình ai mình chia tha cùng ao dân khơi rút thì dân ai mình chia còn là bật nấy còn lại bật sân chạy bàn nấy tao đã khơi rút dân mình ai mình chia nấy tha ở nấy nâng lưu sô xùm lên vĩnh với mình ai tao rút đôi chứ này anh ta không tin nấy lơn dân bị cha là na tha anh ti thằng prám rùm từng rút cài, rút khăn về từ nơi khăn, xa nhà khăn, từng ổ nâng cư chí. Mình mến chìa rô bọc luôn tì. Chìa rô bọc, đã át tha vì prai prua, đã át tha vì xót xôn tì tì. Vì ca đòi cây rô bọc vi hay vì rô lót đòi cây rô bọc vi. Nâng cư chìa bà nhá thân á. Vì bà xa nà, châm nội tì bấy. Bà nhá tì bấy ní lột như mà mát tiền. Nô khăn nông phía xa và lấy lột như mà mát tiền lột hào tha dịa tha phô tình nhiên là tia xa nà. อนัตตานุปัสสนานะโลกทาอยถาภูติญญานุเตสนะบาลีทาឃើញอวัยวะตามสมควรตะดอสภาวะปัจจุบันឃើញថាมันเตียงมันแม่นជារបស់ខ្លួនទាំងអស់ហ្នឹងជាយថាភូតិញ្ញានុเตสนะប៉ុន្តែឃើញថាជារបស់ខ្លួនអាហ្នឹងមិនមែនទេបាទហ្នឹងវាមិនមែនជាយថាភូតិញ្ញានុเตสนะទេហ្នឹងចំណុចទី3ចំណុចទី4នៅពទានុបัสสนา បញ្ញាហ្នឹងគឺនៅពេលដែលឃើញថាមិនមែនជារបស់ខ្លួននៅពទានឿយណាយលោកនឿយទាំងណាយថារូបកាយរបស់លោកនេះវាគ្រាន់តែជាគ្រឿងឧបត្ថម្ភសម្រាប់ការទៅជាបនជាកសលប៉ុណ្ណឹងទេហើយបើការណាបានបនបានកសលសាររូបកាយហ្នឹងកាយហ្នឹងក៏ត្រូវតែលះបង់ទៅទៀតបាទដើម្បីទទួលបានសេចក្តីសុខថ្នាក់ខ្ពស់ដែលលោកយល់ថាយើងមកកើតសំបីនៅឋានមនុស្សយើងក៏ជារបស់មិនដល់អសន្នដែរ มันแม่นជារបស់យើងពិតប្រកបទេអញ្ចឹងលោកនឿយណាស់លោកប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីនឿយណាស់នៅក្នុងបញ្ញាខណ្ឌហ្នឹងលោកអត់មានជាប់ជំពាក់ចិត្តកាយអាឡ័យអីជាមួយនឹងបញ្ញាខណ្ឌហ្នឹងទេអាហ្នឹងគឺជាបញ្ញាទី4បញ្ញាទី5វិរិគានុបស្សនាអឺនៅពេលដែលលោកនឿយណាស់ក្នុងបញ្ញាខណ្ឌហើយគឺចិត្តរបស់លោកប្រះចាក់ទំរេបាទ ไอ้จำนองตัณหาการจังบานหูหายไอ้สอบแบบอย่างมันไอ้ตัวครบสังกัดเผลาจัดระบอบโลกเอาตัวเจียวเวงวุสมาระใดบานเตอันนั้นคือเจียปัญญาถนัดที่พรำปัญญาถนัดที่ผมมุ้ยเนโรธีนุปัสสนาโลกเคยท่ากาลหน้าบ่เมียนสักใดซอกตกไอ้สอบแบบอย่างต่างอ้อนั้นคือเนโรธีนุปัสสนาคือโลกเมื่อเคยเมียเกี่ยมมุ้ย លោកមើលឃើញវិធីសាស្ត្រមួយរំលត់នៅសក្តិទុកទាំងអស់ហ្នឹងគឺលោកខំប្រឹងអប់រំកាយអប់រំចិត្តដើម្បីរំដោះខ្លួនឲ្យចេញចាកសង្សារវដ្តនេះហ្នឹងគឺជាបញ្ញាទី6បាទបញ្ញាទី7បដិនិស្សគានុបស្សនានៅពេលដែលលោកមើលឃើញមេគីរំដោះសក្តិទុកហើយគឺលោកលះបង់ហើយបាទលោកលះបង់សំបីតារបស់ ជាទីស្រឡាញ់សំបីអីអីក៏ដោយលោកឃើញថារបស់ទាំងអស់ហ្នឹងវាគ្រាន់ឧបត្ថម្ភលោកទេប៉ុន្តែបើសិនជាចិត្តរបស់លោកថ្នាក់ខ្ពស់ដល់កម្រិតហ្នឹងហើយរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងវានៅទាបអញ្ចឹងលោកខំប្រឹងចម្រើនសមាធិខំប្រឹងធ្វើវិបស្សនាទៅនៅពេលដែលលោកទទួលបានបញ្ញាពិតប្រាកដបញ្ញានឹងឯងនឹងអាចជួយខ្លួនលោកហើយនឹងអ្នកដែលនៅជុំវិញទទួលបានសេចក្តីសុខពិតប្រាកដបញ្ញាទាំង 7 នេះលោកហៅឈ្មោះម្យ៉ាងទៀតហៅថាអនុបាសនាញាណលោកហៅថាអនុបាសនាញាណក៏បានដែរហ្នឹងហើយដល់យើងមានបញ្ញាទាំង 7 នេះយើងមានបញ្ញាទាំង 7 នឹងពេញបរិបូរហើយបញ្ញាដែលយើងមានគ្រប់ទាំង 7 នេះបុគ្គលដែលមានបញ្ញាទាំង 7 នេះដល់នៅភាវៈនៃខ្លួនជាបណ្ឌិតដែលភាសាបាលីលោកហៅថាបណ្ឌិតចាំង ตัวแต่ยังมีปัญญาแต่งเปิลโดยเครื่องเรียบรอบนังหายบานยังตัวตัวบางเงี้ยเจียมันดัดบางล้อนะครองปศาสนานะบานบันดัดตัวแต่มีอะไรผมเปิลนั่งบานบานบันดัดบ่ามันตัวมีผมเปิลเต้ตัวบานบันดัดเต้ให้โนเปิลแต่ยังตัวตัวบางเงี้ยเจียมันดัดหายปัญญาจงกรอยมวยเตี้ยได้ยังตัวตัวบางเงี้ยเจียมันดัดให้ปัญญาระบอกยังกระหาย ហើយតាពោធពញ្ញាកើតឡើងបញ្ញាក្រាស់នៅពេលដែលយើងមានទទួលបានបញ្ញាក្រាស់ហើយចុងក្រោយយើងទទួលបានអហសបញ្ញាបញ្ញាជាគ្រឿងរីករាយ
hay sầm nua số thay cho bảy nhà tiền một pel đặt cày trong cày thì một bốn hai bàn bảy nhà nắng bên tàu chi bảy nhà đi đi vĩnh lộc miên sạch đây tiêu hoa thả đôi chi lộc phù linh chi nè riêng số tràn giống nè số ba chấm đại na để lộc phù linh kết bị cha ra na rưỡi rưỡi sầm sầm rưỡi rưỡi trâu chất ba hãy khai còn là số sầm nua nắng đăng pi hai chương ca đầm nó sai nên chấm nua sầm nua nắng cứ miền chợ rì rì ấy, miền chợ rì rì, ôi sầm nua nó mùi bồng mùi pì pì bồng pì ấy buồn này chẳng nữa, vì rì rì anh ca chay chẳng cờ, con đấy bờ sân chỉ khi mà ban kết, mà ban pì cha rana, mà ban không prang tình tình sắc xa điên sốt, bà nhá khăm miền hà sạ bà nhá cả làng úng à nắng mùi bồng mùi mát, tì kì xua nắng đà na mùi bồng mùi pì kì xua mà thân ạ dân của bà nắng đang dạng mày tết đôi mèn pí đấy song sai là môi bụng môi buồn rồi gọi em đắng dương thay đây sai dương ở chỗ bác luôn ấy nhá đấy chẳng nè để miên tài nhà bật bật con nâng ai đó sai rương ở vây môi đời sư đời sợ bay đời phía bệnh dưới nâng hạ sạp tài nhà bộ phê nâng cư nông bột xa xa cả láng tạm dạ cả thơ sử mạ thị ấy bà sân chi dương mặt bàn kết dương mặt bàn bị cha ra nà thế xua xùm nô xua có dương thay đó thằng mình xua đào thả nặng thế kìa hết đi chẳng từng ơn đi bà nhà tiên còn buôn đầm nạ cao ní ai xa là bòn thơ mà đòn muối rồi hôi mà đòn tầm nạ cao trong cõi tư từ tuột bàn nghe ta hà xa bà nhà bà mình toàn đòn tầm nạ cao tiên còn buôn thế mình toàn đòn nghe chìa mình đất mình toàn đòn nghe chìa hà xa bà nhà nó lại thì bà xong ọc con chàng lục lên bà xong ọc con lục xa tra chàng nôn tháo xong rạp đó chun này chấm lại dạng lọ được chưa? Tại toàn từ năng thà tá, bên nhà đài đi đi nọ mà dường đi đi nó cứ chia bên nhà bậc hết nè. Chẳng bên nhà đài lục sát ra cha ban lượng mấy chục bát cha phàm tha, bầm bồn chấm nọ nó cứ nơi khăn ông cổng pi bậc Phật sát na. Bà nơi khăn ông cổng pi Phật sát na bây giờ cứ bảy đạo lệ chật sập muối tầm po pi rồi mà thầy bạn. Bạn chúng bạn này thọ ban xong cắt cà riên đi lục sát ra cha ban lượng chẳng đá hay bài chia bảy mật bao nhiêu nó có lục ban chúng ta cắt cà riên đài kê bị chụp bẹp bẹp nhà nó tham mệt hay bẹp nhà đài chỉ ti ri ri nó cứ chia bẹp nhà bài nè bàn tay bàn đập lục sát ra cha miền bờ sao mình này cứ play mình tên miền chụp chụp mồi nâng sự mà thị phòng đài lục sát ra cha bán bà con chẳng bao sân chia bảy mật bao nhiêu lục miền chia sầm nổ rồi coi chụp ngò rư ở vậy xin tiết để tạo tên năng bật thiên bật thằng anh ní xong complex vi chỉ sang comment là càng cầm rupee video cam sai toàn đi móc trong càng nhiều bài dương xong năng nghiệp chăm sầm nổ chun lục sát ra cha đam bay lục sai bằng plu chun chưa mình to có xong chun nơi sầm nổ mới tiết để càng lục sát ra cha dàn hiền bình mà đón hai trở vậy ban chỉ hai trở vậy bảy nhà lục hai tha chỉ bảy nhà cầm chặt và trong chấm đợt ní hiện phái cái lục sát ra cha sầm nổ bà chỉ nhẹ cầm chặt chẳng có sông có động chơi lục sát ra cha ạ thì bài bình dối bạn bà sông ở con chân lục của lên bạn bà lục của lên man su tha hạt ấy bán chỉ lục chặt tục tha bàn nhá chỉ cương cầm chặt bà đôi tay này dùng mình lấy có đôi chia lạc cả na tị chặt tục cả để lục sát ra cha nôn thao màn lực bị khẳng đàm chẳng tha bàn nhá cứ chỉ cương chặt thô lục mà nếu chỉ lạc cả na lục bọc bàn nhá nữa và cứ chỉ cương chặt thô lục và chặt thô lục hắn chỉ đường buổi chặt thô lục nơi sập hiệu vẹt thọ bệnh và rất có tha bảnh nhá cứ chia sạch cái đây đăng chữ ba và đăng chữ ba đăng chia nơi sập hiệu vẹt bệnh đường ấy và mỗi tiết bảnh nhá lục chặt tục tha chỉ cương cầm chặt bóng và chỉ cương cầm chặt bóng cả na đăng sập hiệu vẹt cứ cứ vì men sập hiệu vẹt mỗi tiết rất có khả năng chặt mỗi tiết cứ thua oi bọc cô nó ai cầm chặt bóng và nơi khôn ông cầm pi và tay và đọt lê học sập bốn và lê học sập bốn tròn tùm po mà rồi sai sập bầm mũi nó cứ lộ ban sầm đáy ông pi bạch nha chỉ cương cầm chặt ta bạch nha chỉ cương cầm chặt nắng ta sầm đáy cầm chặt từ lơ sập hiệu vẹt thọ bạch nạc là bà đại chặt thọ tha chỉ bạch nha chỉ cương cầm chặt nắng ta sầm đáy từ lơ cá cầm chặt nơi sập hiệu vẹt thọ bạch nạc là bà nay mỗi cứ đại miền trai được non bảy đạo lấy học sập học sập bồn đó đại năng cứ bảy nhá chỉ cương cầm chặt nơi ca giật tôi chỉ đất miền trai tôi chỉ đất năng mà nô tôi chỉ đất và chẳng
cầm chặt nơi tôi chỉ đặt tiếng bày đi ấy đấy tẹt tôn từ năng sa cam phết tiếng phở cái đấy sa cam phết tiếng phở vị cha sa cam phết tiếng phở chặt đấy cả trên ông pi tôi chỉ đặt năng ấy mà nay mùi tiết lâu tha bạch nhá chỉ cương cầm chặt cứ cầm chặt nơi địa kẹ tầm rế và cầm chặt nơi tô xạ ca chất đại bộ cọp đòi ca bà tu sở rái bán ca cầm chặt nơi mô hạ chất đại vùng vến cầm chặt chất đại vùng vến cầm chặt nơi cao thẻ xích đầy cao cầm chặt nơi ô bà nà hạ ô bà nà hạ ca chong xích đầy cao tốc và cầm chặt mẹ hạ ca lúc con kỳ nè cầm chặt là chặt để lục côn kê chéo này nè rồi mở côn á thì ra mấy anh thà rồi mở côn bà nó có chi ác của so mình này bà đấy mỗi tiếc cứ cầm chặt nơi bà lá xạ mình để thà cầm chặt cháo nơi chặt đáy đáy thưa đất thưa đất mà bà mỗi tiếc cứ cầm chặt nơi ít xá dịch đây chẳng nén bà dịch đây chẳng nén rồi bọn là tới đại kế miền trọp miền dịch đây sọc chúng cầm chặt à xích đây trở lại năng chèo và bị thập nhà đó nè và mỗi tiếc cứ cầm chặt mạch hạ được vậy nè xích đây cầm nành và xích đây cầm nành cứ bị tẹt tốn từ nắng cầm nành được không chặt hôm nay là chặt hôm nay miền trọp miền xích đây sọc ở được còn miền chấm này chạy đắng cứ cầm nành mình chạy mình lấy nào từ nó cầm chặt xích đây cầm nành chèo và mỗi tiếc cứ tẹt tốn từ nắng ca cầm chặt mê dìa nè mê bịa thầy mê dìa cứ bật bằng tô cầm ho đại khuôn ai miếng cứ bật bằng tục bà mình đại xa được phép thác khuôn ai thuật khó đấy chẳng cầm chặt chất ăn chào thế à chặt bật bằng tô cầm ho nó cứ cầm chặt cháo bà mỗi tiếc cứ xa thầy dìa cứ cầm chặt ẩm nuột và chặt đại bộ cọp đòi ẩm nuột nó có bành nhà nó miên tu để tí không ca cầm chặt mà mỗi tiếc bành nhà miền tu nơi tí không ca cầm chặt nơi ca phần năng về chế ba và cốt về chế vô chân vô chân ba là à ca vô chân vô chân có chi cứ có chi ác của sao là thọ đấy có chi cả lệ đấy nơi không Phật sát ná mới tiếp cứ cầm chặt nơi miền nhé ca và can đức và cầm chặt nơi miền nhé ca và can đức mới tiếp cứ ca cầm chặt nơi ở tị miền nhé ca rừng ca mưa nghỉ kỳ ba tiếc cứ ca cầm chặt nơi mẹ tẹ dịch đây sầu vắng trong cõi cứ bà mà tẹ dịch đây phải phải bạn nấy nông nay tha bảnh nhá cứ chỉ cương cầm chặt từ lỡ ác của sao là thoa từng ọt nặng ấy đứa có ốp tạ cả lệ từng ọt này ấy bạn nên nhang tiếc cứ lâu tha bảnh nhá chỉ cương cầm chặt cả lệ từng ọt nè đấy tranh pi khan là sần đán bạn cầm chặt nơi tôi chỉ đặt từng ó cầm chặt nơi dịch cái đây cả vò cả vai từng ó tôi có cầm chặt nơi dịch cái đây ẩn tay hẳn tay từng ó dịch cầm chặt nơi dịch cái đây cả đây cả ho cả hai nơi không khăn sàn đá tôi có cầm chặt nơi ca tay tay nơi ác của so là thò từng lại đấy chỉ tu bảy nhà và mũi tiết không đây mũi tiết tiện thập bảy nhà nó cứ miên tu để tí không ca cầm chặt nè cầm chặt nơi mây cha tật thế đòi ca chầm rán sầm ma tật thế và mới tiếp cầm chặt nơi mây cha sang tập bạ ca tre ri không đòi ca chầm rán nơi sầm ma sang tập bạ ca tre ri trời cầm chặt nơi mây cha về cha nè đòi ca chầm rán nơi sầm ma về cha bịa sầm đấy trầm trời cầm chặt đòi mấy cha ca mòn tạ ca nghe mình trầm trơ ca nghe khóc đòi xa mà ca mòn tạ ca nghe trời bạn cầm chất a chi vẹ mấy cha a chi vẹ mình thật ca chỉnh châm chỉ vượt khóc đòi xa mà a chi vẹ ca chỉnh châm chỉ vượt trớ cầm chất nơi mấy cha về dìa mẹ ca phì dìm khóc đói xà ma về dìa mẹ ca phì dìm tớ cầm chát nơi mê cha giả tệ ca ca rổ lực khóc đói xà ma giả tệ ca rổ lực tớ mùi tiết cứ trong cõi cứ tha cầm chát nơi mê cha giả ma thích
đói sama thế cả đồng cỏ chặt tới bả một tiếng cái thang còn chặt nơi mịch hà gì nè nè đói sama nhiệt nè mình đi bật nhà vô khinh trời bả đói trong cõi cứ còn chặt nơi mịch hà vì một tệ mình đi thang cả rủi ủm đó khó nó khó tầm nón đói sama vì một tệ cứ cả rủi ủm đó đói đòi phép trầm trời. Nên tựa tôn tình năng tu bằng nhá đại lô chạy tục tha chỉ cương cầm chặt. Đại chỉ cương cầm chặt nó cứ cầm chặt từ lỡ ạ của sao là thó tiền lái cầm chặt từ lỡ tôi chỉ đặt tiền lái cầm chặt từ lỡ ốc vạc cả lệ tiền lái tiền ổn này bạn. Đại kia bác sẽ cứ cầm chặt nơi tu mê cha tiền đọc. Bạn tu mê cha tiền đọc mình mê cha tự thê rồi hô tự đo mịch cha vì một tế đói chậm ra nữ mịch sama tập thể rồi hốt đó sama vì một tế thì ảnh bạn xong học quân trang lục lên bạn bạn xong học quân lục sát ra cha dàn hiến xong rập viện đi để bạn ạ thị bài hay bình dụ dàng có bọc bài mình tên tệ tương tình năng thả ta hay rồi với bạn chia bệnh nha lục hai tha chia bạch nha cầm chặt bạn ở vậy đại lục sát ra cha bàn lượng mình cứ trời tạm đó chạy cho mà rộng bởi mật này tôi nào bảo dưỡng tàng khi nhóm có bàn trời được chụm đất mình chân đồn đấy lục sát ra cha vì vô thang này có nông ca rồi nơi bởi trăm tháng ngày nâng dường chìa và thật chân cứ tay để bàn chụp nửa hưởng ở nâng hay miền bê khá có plot chân tư hay miền bê khá tư có tiên màu vinh đời xa tại dương bàn tôi nào nơi nếu tìm bao giờ lúc sau ra chat, tôi đã nâng sơ, mát thị hay nâng panya, tôn lực nông tay nâng tay mặt đong. A lady yên kênh tay, bay bìa bao giờ, kênh đạo bay xem ra tay hai, xong anh nhát xem ra bên tay sân. สมาธิคือจิตภายในมวยในการฝึกหัดจิตให้สงบบังการสันติภาพជាមួយខ្លួនឯងឬអាចនិយាយបានថាជាការរងាប់សេចក្តីក្រោធលើពីនេះនឹងខ្ញុំសូមណែនាំសិភៅមួយក្បាលនេះដែលអាចជួយលោកអ្នកបន្ថែមបានដល់ទៅដល់គោលការណ៍ក្នុងការរងាប់សេចក្តីក្រោធផងដែរ ប្រសិនបើលោកអ្នកមានចំណាប់អារម្មណ៍ចង់ជាវសិភៅសូមទំនាក់ទំនងតាមអាសយដ្ឋាន 1 វត្តសុខាឈូកស្ថិតនៅផ្លូវជាតិលេខ 1 ភូមិដើមស្លែងសង្កាត់ច្បារអំពៅ 2 ខណ្ឌច្បារអំពៅរាជធានីភ្នំពេញ 2 សហករណ៍សេរីរាំងខ្មែរសាខាបឹងកេងកងផ្លូវលេខ 63 3 សហករណ៍សេរីរាំងខ្មែរសាខាជ្រោះចង្វាឬទំនាក់ទំនងលេខទូរស័ព្ទ 012 523 9999 ហើយយើង ក៏មានសេវាដឹកជញ្ជូនដល់គេហដ្ឋានរបស់លោកអ្នកផងដែរ តើស្ត្រីដែលកំពុងតែមានផ្ទៃពោះហ្នឹង ពួកគាត់ត្រូវមានត្រណមអ្វីខ្លះ តើត្រណមទាំងអស់ហ្នឹង មានប្រសិទ្ធភាពដែរឬទេ ហើយនៅពេលបច្ចុប្បន្នត្រូវបាន ពណ៌មានហ្នឹងគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍របស់គេ អូ ពណ៌មានរបស់ជុកការជុក FM 105 ហ្នឹង មានផ្ដោតលើវិស័យកសិកម្ម សុខភាព អប់រំ សេដ្ឋកិច្ច និងការអប់រំបែបពុទ្ធសាសនាទៀត គេផ្សាយរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអូន ផ្សាយពីថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃអាទិត្យ ហើយពីម៉ោង 6 ព្រឹកដល់ម៉ោង 9 យប់ អត់ថ្មល្មម តាតអីទេ អូនអាចតាមដានព័ត៌មានរបស់ជុកការជុកហ្នឹងនៅលើទូរស័ព្ទដៃក៏បានដែរ ទាញយកកម្មវិធី Lotus Radio ក្នុងទូរស័ព្ទដៃ ដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានល្អៗប្រចាំថ្ងៃ ឬចូលទៅកាន់គេហទំព័រ និងបណ្ដាញសង្គមវិទ្យុផ្កាឈូក Lotus Radio FM 105 វិទ្យុផ្កាឈូក ដើម្បីសុខភាពផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្ត ជម្រាបសួរ នាងខ្ញុំធីឡាវ៉តេ ខ្ញុំតែងតែឆ្ងល់ថា ចាស់ៗតែនិយាយថា ធ្វើស្រែខុសពី 3 ឆ្នាំ គង់មានត្រឹមមួយឆ្នាំ ប៉ុន្តែបើរើគូស្រករខុសម្ដង គឺខុសមួយជីវិត ជាការពិតណាស់ ការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ គឺជាការសម្រេចចិត្តដ៏ធំ របស់មនុស្សម្នាក់ៗ ដើម្បីស្វែងរកអ្វីទៅ ជាសេចក្តីសុខនៃការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ ចំពោះសៀវភៅនេះ គឺផ្ដោតសំខាន់ទៅលើវិធីដើម្បីសម្រេចនូវជីវិតសុខដុមរមនា
đại đa tam cô ca đọc đẹp quật sát sàng. Hai sự phần này bất chỉ miên sở rạ xâm khăn trong phương một nụ bình với rưu nhẹ đẹp đặt thân trong miên cửa xa nâng nhẹ đẹp miên cửa xa hói có cô ăn phỏng đài. Bà sân bà lúc nhẹ miên châm nạp bà rõm trong chiều sự phần xôm tâm nhẹ tâm nông tam mà xa dạy thán. Mùi vượt chút cả chút sự thất đập lời trên lịch mũi phùm đàm xa lãnh sẵn cách cho bà âm bơ bí khăn cho bà âm bơ riêng chạy thịnh phân hùng bình. Bì xa hạ có xa rây ràng khả máy xa khá bằng kính con phân lây học sập bầy. Bấy xa hạ có xa rây ràng khả máy xa khá chú chồng bà rưu tâm nhẹ tâm nông lây tu đồ sạp xôn đập bí pram rồi mập hạch bấy pram buồn rồi cái sắp pram buồn. Hời dưỡng có miếng xe vát đất kinh chung đo kê hạ thán ở rộ bò lục nếp hông đài. Sống ăn sẽ phơi chỉ vật áp phép bìa, đảm bây áp phép quạt xong công cửa xa đó tôi đọc bọn lục nét, áo thật tụ bàn nơi sẽ kể đây sống mua giảng bất ra còn. Bạn bây mất công phong tại tù xin là cách xâm phép sai bất tố, nhiệt tí mùa đọc bọc thọc máy, vì phía xa lưu bật thiên ở bắt, và nhá vẹn tì bì để mình ca chô rung bỏ xa rai bình dô đẹp tố, vì xin là lục xa tra cha nôn tháo, nâng lục xa tra cha giàn hiền. Vẹn môn xâm rã vầy mất bàn chuyên dô chùm nôn bì xùm nô rùi mọi hời. Ở lời ní môn nâng chuyên chô đo kết dụ phía xa chì bình tố, tốt bây đạp bằng cung, xin bà kà đà nạc xin bát có xùm kà đà nhạc thay mô nô côn giàn chì lê chứ, trong phút nè đẹp bàn chô rung xa ca khóm tố, khăn ông cáp lợn nền tin đi láng đầy rùi miền đồ chìa. Phùm mực rưu ọp rung chất ca chụp, bà xin bà vầy mất bà thân à trong vầy rộp tì kỳ lãnh vừa xa mặt thạc ca mặt thàn xa mạng thị đài chìa thò mạ sốt đò miền tầm lây từ lưu phần này bởi chất nốt. Xong người ta tiện tôn từ căn phùm kỳ rưu ọp rung chất ca chúc đài miền tì thị liệt thông từ lý bà đài giá ká xa ngọc sốc bà hài chìa bì xe cư bàn chúc chìa mươi nâng lục xa tra cha nôn thong đài chìa kỳ rưu đặc nông xa mạng thị đài phần tì nụ phong đài tì bí sổ kê tá real estate. Bà lùm nơi thán bà gọp đòi pha sọc của phiệp. Hồi mình bây tế kè xông ọc côn chìa bì xe trong bộ luật sợi vì chạy mình đất xìa sọp hoán. Đại luật sợi tài tài dọc cho tục đạn trên đời chìa cá. Còn trô nâng bắt đo nơi thạc bì cá đâm bầy chui ọp thóm nơi cầm ở vị thị nì. Ai đâm nà cá tự bàn. Hay lấy ní dân chiên chô đò bì đò xâm khăn để khăn ông vẹn mình to hái. Bà xông chù nơi xùm nua môi tiết tài càn là luật sợi trà nôn tháo. Bà thả ta thoa bì đã thật nơi chất nâng bè nửa biên luật sợi trà trá bát. Bà ta thoa nốt miên ở vầy khá, có xông cổ rộng bằng chơi, ạ thị bài bình dồn bà, xông chơi. Bác xông ọc con chan, lộc bà lên, bàn xua, tệ tôn nâng thó, nâng nộp chất bà nộp phiền. Bạn. Tạm phất, dương tầng ọc ní, cùng phong ta thơ đầm ná, cùng phong ta sắc xa, bằng to bằng tốp, đầm bay tốc can bà nộp phiền nâng ọc ní. Bà nộp phiền ní xông, bà kà rà nà cột bà ông, lộ lột rây, thưa cả do dân xâm mạnh thà bà nợ biên ní cư chi sẽ đầy sốc mà giáng để hà thà ế còn tạ bà rộng một sốc bà sẽ đầy sốc mũi đỏ ổng krat sẽ đầy sốc mũi đỏ là ổ ổ cho nâng cư chi bà nợ biên nâng ai hãy đâm na ca rứ co sô phi vật thô để nhăn bà dục kia với chó nâng bà chi bà rộng bò sạch chìa rùm nâng ôi tốt đo cần là anh sốc cần là anh bình hình đồng biên nâng miền bì bà cứ tìm mối chiên hay nâng tì bí bà nhà hay sức đây ní cứ miền nông nông bày đọt lê hà sập bí tùm phô mở rồi đề miền bọt bà lây thà nạt thệ chiên nắng à bà nhà xạ nạt thệ bà nhà à chi cáo dàm hị chiên nành chá bà nhà chá xa về nợ biên nạ xoan tệ kề để miền sạch đầy thà ca bình nất mình miền đo bọc cổ nẹ mình miền bạc nhá mình miền đo bọc cổ nẹ mình bình nất ca bình nất nâng bạc nhá miền khôn ông bọc cổ ná bọc cổ nụ ái chứ mùa thật thất khôn ông tì chất này bình nợ biên bà bọt bà lấy nâng cu oi chỉ đạt là ná bà kà đà nà cổ bóng cư nạt thệ chiên nắng áp bánh nhà xạ bà chiên nắng rì chiên nạt thệ mần miên áp bánh nhà xạ đào bọc con nẹ mần miên bài nhà bà dương khát khom prang thua ở miên bài nhà toa là thua sa mạ thị nòng này nâng miên này thành chắn á bà toa là khát khom prang thua sa mạ thị khom prang tịnh đoan mần tịnh đoan tuộc bay thà thua sa mạ thị nâng vi mình tuần từ tuần bàn sạch đầy sọc sông ngọc dạng nạc đó bằng không bằng tỉnh đón nô bê đầy dân không bằng dư tớ bà nha đầy từ tuần bàn bị bọt bị sọt
cả làng bị cả thuê xem mà thị năng bị thuê ở dân vô chấp ba sự phi vật thọ ba vô chấp ba thả sát nâng sang kha sùng bay rùa rồi bỏ dân cứ chia rồi bỏ mình tiên chia tốt chia nát ta năng cứ ban bị ba bị sao này cả thuê xem mà thị cứ cả phần đất bị trái từ lơ tăng giá khăn nâng tam tam đòn ở miền phần đất bị trái từ mơ nẹt đất tây là o cọ kết được vài rộng bị tô rồi bỏ nẹt đất tây ở bàn mơ tô rồi bỏ luôn ai thế chẳng hạn thao đại tục căn phần đất biên nó cứ dân bình chọc ca mơ nẹt đất tây đòi phần đất mơ luôn ai bình hiện năng nó cứ phần đất mơ luôn ai phần đất mơ thả ta dân miền chậm nội na để trâu ao bông bạch thêm chậm nội na để trâu lẹ băng chậm nội na để dân bàn thừa hái dân bị cha là na dân phần đất bị cha chẳng tới bàn chia đầm nà pro bạc ca na dân phần đất tới dân ai đang thở ô chậm nội ní tham ai anh toàn bàn thừa tê chậm nội ní tham ai anh cùng vùng thừa chậm nội ní thừa tôi toàn bàn lò tê chậm nội ní thừa tôi bàn lò nắng bịa đại chiên nắng dân phần đất bị cha là na bà sân ba dân yok anapanasate chia à rắm chào lần hàm chôn lần chào lần hàm trên chia rắm cứ do sạch tệ mà đã trăng ron chấm mốt bình nết mơ chào lần hàm chôn lần chào lần hàm trên ăn miên bậc khom tha trâu tại thôi thằng hàm ở về nhảy khay ăn miên thế còn thì do sạch tệ mà đã trăng ron chấm mốt bình nết mơ do sạch tệ nắng cứ bình nết mơ ở đằng chào lần hàm chôn chào lần hàm trên nắng chấm mốt thạch chiến này chấm mốt thạch chiến ăn miên ấy chiến nắng thế chiến cứ bình nắng đó về những mơ u u tối sự phi vật thoa cả láng ngay, nó về là sự phi vật thoa cả láng những cái tua yếm anh ngay, chúng mô tả bài nhà, hay anh nắng cứ miên sầm rạp nẹt để miên bài nhà, bà nẹt miên bài nhà mình ai thuộc bàn thì nát thế bài nhà ai chi vậy cáo, bàn đấy tha bài nhà có mình ai cả láng chấm po nẹt đại miên chiên thì nắng không Phật sa sơn lồng gì chẳng nữa, yam hệ chiên nành cha bài nhà cha tôi tại miền chiên nâng bà nhá tớ nập biên nạ sàn đà kê thất nộp nông tí chất nếp tớ nập biên bà ọt miền bà nhá tiếng ọt miền chiên nạ chặt tế cứ mình thất nộp nông tí chất tớ nập biên tế hay sạc đây nâng có ban bình chạy bằng thám nộp nông cùng bì mà lần bà nhá xài tì muối chạm bì tùm bò mở rôi xám xa phùm mùi tấu lộc thà nộp nông tí nô lộc thà mẹn bì rễ bày nộp nông mì lần bà nhá lộc thà bày bà nế nộp nông sắp tan ở bảy đó ở phía hà sắp phía lục tham biên ở phía thì bạn dân còn nứt từ mơ mi lên ở bảy hà tha thay mùi tiết đâu xong thay mùi tiết bảy sắp phía vậy bảy đài nuông prayo kêu với cho rư mà nuôi dân được can phần ở phía nó cứ tìm mối vô này sao mà nẹt sạc ra thôi tốt không chặt bạn à vậy để dân thôi hai là o cắn dân thôi tốt không chặt vô này sao mà nẹt sạc ra tìm mối tìm pi bảy nhà dân bàn bị phía xa mình hay nâng tị bay cổ xa thô nền nề miền xa, miền sạch thi miền vì rìa sạch đầy chế dìm sạch tệ ca phần rừng xa mà ra đây xa mà thị ca đồng khao chân nâng nộp nông ở rộng tay muối nâng bà nhà nâng ai bố sạch phía vẹ tiên phẩm muối nì đầy chế cổ xa thô tiên phẩm muối nì vì chuối bà yô kì và cho tam lộp đạp mùi mùi xa cứ lục tục đô chịp hàn đầy cả na bỏ dân miền sơn hay đôi chị phan đấy sầm nạp chui dân ở thưa đầm ná tôi can sẽ đầy lọp xèn xèn bà rí a sạch thiên nắng cứ chị cương chờ chia đầm rong sầm nạp thưa ở chợ lọ rồi bỏ dân khai được chị chợ lọ vinh để miền bắc bà lấy thà sạch thiên ta tệ ao khang áp mà tên nè an vàng vì rì dê nè tôi cầm mai chế tệ bà nhà dạ bà rì xoay chợ tệ sát lốc cho lòng ảnh lòng tốt đòi xa sạch thị. Bà. Bạn này tha sạch thị ní thơ ở dân chỉ là thla phào chất. Mẹ nẹ miền sạch thị nâng khát bóng thế sạch thị nâng cứ thơ ở dân thla phào chất ở bỏ dân. Bạn. Ở thla phào chất ở bỏ dân tụ bày dân ở bàn tự thơ nâng mến bỏ này chất ở bỏ dân chỉ là thla chất ở bỏ dân xa to nâng sạch thị. Xôm lô lô srei thằng ớ dô lô bịa thật sạch thị nâng cứ chỉ là thla. Bà. Cứ miền chất nâng chỉ là hai sư chưa sốc nó không còn bỏ tận nạ trái nâng sạch thị. Sạch thị bộ phê này tớm nòm sát chlong cát sạch đầy tục bàn. Chlong lông cứ sạch đầy tục bàn. Hay áp bà mà tên nó ăn vàng. Tô lệp chi dìm bằng rừng xa mà rạch đầy. Đầy chlong nó mà hà xa mọt bàn đầy xá. Sạch đầy chi dìm rưu co sạch đầy mân bà mà. Bà.
bạn này thật tốt thì nẹ miền xe mà đã đáy tớm chlong nô mà hà xa mọt bàn hay mà hà xa mọt bài chạy bàn ní cư dân ai chlong bàn xến mà hà xa mọt ngông tin ní cư mà hà xa mọt tục tèm đòn ba sau ngày ní cư đời xa COVID nâng cư áp bà mà tên nẹ tao tờ miền xe mà đã đáy chìa phải chẳng hay xe mà đã đáy nâng thơ việt tố rùm lức dân chìa phải chẳng băng thà nè cả lại nâng tàu bàn cả lại nâng tàu bàn cả lại nâng tàu bàn lương cái này nên làm bàn lương tôm cái này nên làm bàn cả ho mà giống nữa, giống miên xem mà ở đây rồi lực luôn ai giống hay trong miên bẹ mà bẹ ấy là nắng chia tú xem mà ở đây, giống trong miên cà phê là lực luôn ai nắng, nắng từ giống đào nếp biển rứa hà thà sạch đầy sọc, nắng chấm nồi mồi tiết chấm nồi mồi tiết vì để dễ nữa tục mai chế tệ, to là giống chia yếm từ chlang sạch đầy tục bàn tiền khuyên tiếng ôn, tiếng bởi xong, tiếng cổ hoa, tiếng thân ạ đặng nôm rồi thả bãi sọc bàn giám chi dìm nè. Bà. Tớp tớ tuôn bàn sạc đầy sọc, tớp thắt nó không tì chết này phía hành phiền bàn. Bà. Bà ảnh miên sạc đầy chi dìm tê, dương thua chặt tớ lấy xa rư cơ dương thua ấy, dương thua ấy trăm trâu, bà cóp đầy sạc đầy chi dìm chẳng tớp tớp tớ tuôn bàn sạc đầy sọc thằng ọc ní. Hơi, chùm nói chong kroi mới tiết cư bà nhà dạ, bà rì xoay chả tệ. Dương đăng cho bà thả. Nó bê là dân thơ ta mẹ kia nặng. Nó bê là dân ọp rộng chất ta bộ phẹt nặng. Nó bê là dân thơ một bơ là ọ chẳng. Dân nâng từ tuốt bán sạc đầy sốc. Bà nhà rồi bà dân tạp dân chẳng á ná. Bạn. Nâng hai cứ thơ dân bỏ rồi sọt bàn. Đôi chân này, đầy xa bê và lý khá nhóm mình nè dê tràn tế. Thoa bì giáng đài là nôm ai dưỡng tiền bà dô kia và cho tiền ọ. Từ tuột bàn sạch đầy sốc cứ tìm mối miền chiền đại ca thơ sở mà thị ọp rùm chất hay nâng tì bí trâu tầm miền bà nhá để miền thoa chùm luôn phùm mối nâu khăn ông thọng đáy cứ sở sạch thị vì đi dễ sạch tế sở mà thị nâng bà nhá bạc xông ọc con chào lục bạc xông ọc con chào lục sát ra chá nuôn tháo vết thời bàn tình dô lần ạ thị bài dàng bọc bái tệ tơ lần nâng thả ta thoa bí để nơi chất bà nửa biên nó miền ở vầy khá bạn chẳng lục sát ra cha bạn chụp cho mình đến tập tập hiệp chặt đáy nếp bạch bọn đài khả nông sát hành hiệp ní tu tiên bị phục lô có đồ chìa nếp khả nông bạch tế cầm chìa dưỡng cầm bông tài bà biển tục rồi có phấy đó đời xa tài COVID-19 nên chẳng lục sát ra cha chẳng đàm bay ao chất rồi bó dương ngọp chất rồi bó dương nâng nô một cô tiếng lái cứ trời tài miền sớ sở mà thị hay nâng bà nhà bà từ dương người ruộng nơi tới bạn này thu không chất á sầu lắm lục sát ra cha bạn đập lục sát ra cha chấm nón bay chấm nón lò mình đi chấm bạn này đôi chia bạn phá sao cho làm miền tên và hay bề mặt bao nhiêu chấm chưa chạy thà con nằng bạn phá sao được nghiệp phòng đài chẳng có xôm chun nơi chấm nón mới tiết môn nằng bận chập này thì được bao nhiêu tới lục sát ra cha dàn hiến bạn ta miến cái ta vậy khác đại nòm ao cao miến nơi bên nhà có xôm có được bận chế lục sát ra cha bạn sau một con chia lục lên bạn hát để nói các bệnh nhân nâng bắt tam bệnh đạo lệ đọc phẩm bốn và bệnh đạo lệ đọc phẩm bốn nâng tụng po mười sáu pí cứ prasama samput chi mạch cha phong lục trung sum đại nhầm pí bệnh nhà bảy dạng thì mỗi cứ chân ta mà dạ bệnh nhà đại sum đại mâu ông pí ca kết và thì pí cứ sụt ta mà dạ bệnh nhà đây sầm lại mốc ông pí cả sa đam nạn độ tì năng tì bấy cứ phía vẹn nia mà dạ bà nhá đây sầm lại mốc ông pí cả chầm ra ơn phía vẹn nia và cả chầm ra được có đại ca ông pí phía vẹn nia năng ấy chân ta mà dạ bà nhá đây sầm lại ông pí cả kết và tam át thắc thà prai phía tì độc phẩm bốn năng cứ lúc xâm đáy từ lỡ ca xâm đáy từ lỡ bộ cố đại đẹp ban bà nhà nâng cư tệ tôn bộ cố mân sẽ đập nè, mân sẽ đập nè đột tí thì cư bộ cố nâng đại kết đau khổ nảy nè, kết bị cha là ná cư ban chùm bố nữ ca mát sạc cả tài nhiên và ca mát sạc cả tài nhiên rồi có tự tố ban nữ sạch cha nổ lâu mì ca nhiên và sạch cha nó lâu một cái nhiên nâng cứ cam sạc ta nhiên rồi có vô thả sát lâu tầng ốc miền cam chia rồi bọc luôn và cứ kết bị chả nát đau khuôn này chẳng cứ mình bán sạch đạp này ở đây cứ
kết bị chà na tháp sát lục từng ó miền cam chỉ là bọc luôn miền cam chỉ kê một đợt đó miền cam chỉ phải buông ba ba bây giờ thôi cam ná tu cam chỉ của só lúc có cam à của só bên đồng bán phao lõ nông phao là có từ tam năng từ tam giờ thả cam đấy cam mắt sắc cả tài nhiên cứ vô thành trắng cứ comment pre comment à thì tê comment vật thụ xạ sắt ná chỉ nặng bản đá ao dương tự tu bài năng tê ba à rồi rồi bên cái rồi bỏ mà nước sắt từng ở lưu lộ nó cứ à sai từ tam cam chỉ rồi bỏ luôn này này bạn bạn cứ chân ta mà dẹp vào nhà nó nơi mùi nơi mùi tiết cứ tẹt tôn từ năng sát cha nó lo mì cá nhân cứ bạn nhá nông cá bị nứt khơi chứ ba nơi sát cha thọ buồn giang bạn và sát cha thọ buồn giang cứ tẹt tôn từ năng tục của sát cha tẹt tôn từ năng sớm muộn thì dạ sát cha ni ro thì sát cha năng mẹ cả sát cha cá khơi chứ ba ปัญญาคือฉบับในอริยสัจธ4อย่างนี้ปีพรุ่งคือฉบับทาอวัยวะทั้งอ๋อเวสัตตะมีเหตุนําผลที่របស់เวบ่าผลเวการล้างเจิงอําปีเหตุเหตุที่เนี่ยบังเกิดหรือก็ที่เนี่ยผลิตในผลอึ้งอวัยทั้งอ๋อเวสัตตะมีเหตุมีผลที่របស់เวในក្នុងอริยสัจธ4นั้นคือมีเหตุ2มีผล2บ่าสําหรับเอาយើងพิจารณาក្នុងในมวยទៀត គឺលោកឲ្យពិចារណាបញ្ញានឹងគឺកាត់ចេញពីការពិចារណាថារូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណដែលប្រគំដោយមេនេថាសត្វលោកទាំងអស់ដែលប្រគំដោយរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណហ្នឹងគឺឲ្យពិចារណាឲ្យឃើញថារូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណគឺជារបស់មិនទៀងបាទគឺជារបស់មិនទៀង អញ្ចឹងបើរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណជារបស់មិនទៀងណារូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណក៏ជាទុកបាទបាទក៏ជាទុកបើរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណស្ថិតនៅក្នុងសភាពជាទុកណារូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណក៏ស្ថិតក៏ជាអនត្តាមានន័យថាគឺជា รูปใดมันทัดในกรอมอำนาจในบุคคลนามวยเตะแบบอย่างนั้นนะแบบนี้คือจันตามยะปัญญาแบบจันตามยะปัญญาจำในโสตมยะปัญญาคือปัญญาได้การอัมพีกาเกิดการเจริญอัมพีกาสระบุคคลดอกเตะแบบบุคคลดอกเตะเปียถ้าโสตนี่คือเมนิถัสระบแบบเมนิถัสระบหายในน้องอวบใบยางน้องนกคือเมนโสตาวด นะอวดคือการสดับนั่นคือก็โลกในขนมอัตถกถาก็โลกสำได้ตัวเลือกพุทธวจนะบ่าสำได้ตัวเลือกพุทธวจนะหรือก็สำได้ตัวเลือกประไตรปิฎกเตียงมูลหนึ่งไม่ในไม่ในทายยังศักษาเรียนสดตัวเลือกพุทธอวัตเตียงอ่อนนั่งเนี่ยก็การตัวเจียปัญญาได้บ่าก็การตัวเจียปัญญาได้นั่งในมวยในมวยเทียดในขนมกัมปีวิสุทธิเมตไพรเพติใบรบบพระมหาเจริญ លោកបានសម្ដែងថាបញ្ញាដែលប្រព្រឹត្តទៅព្រោះប្ររូបនៅធម៌ទាំងឡាយជាកាមាវចរៈបាទជាកាមាវចរៈនឹងពីព្រោះបញ្ញាគឺមាននៅក្នុងមហាកុសលទាំង8បាទនៅក្នុងមហាកុសលទាំង8គឺក្នុងចំណោមមហាកុសលទាំង8គឺមានបញ្ញា4នៅក្នុងនោះបាទបញ្ញាឋានៈជាកាមាវចរៈបញ្ញាបែបនេះលោកហៅថាបរត្តារមណៈបញ្ញា បញ្ញាមួយផ្នែកទៀតគឺបញ្ញាដែលប្រព្រឹត្តទៅព្រោះប្ររូបនៅធម៌ទាំងឡាយជារូបាវចរៈនិងអរូបាវចរៈមានន័យថាបញ្ញាកើតនៅក្នុងរូបឈានបួននិងអរូបឈានបួនបាទណាប្លែកហ្នឹងគឺលោកគ្រូសាស្ត្រាចារ្យបានបង្ហាញបានពន្យល់តាំងពីវគ្គសមាធិមកគឺតកតទៅនឹងសមាបត្តិបាទតកតទៅនឹងសមាបត្តិគឺបញ្ញាកើតនៅក្នុងសមាបត្តិទាំង 8ហ្នឹងបាទដែល សម្បត្តិទាំង8ហ្នឹងលោកហៅថាណាទាំងរូបាវចរៈក្តោយអរូបាវចរៈលោកហៅថាមហកតៈរមណៈបញ្ញាបាទគឺបញ្ញាដែលកើតនៅក្នុងសម្បត្តិទាំង 8បាទដូច្នេះទាំងបញ្ញាទាំងបញ្ញាធនៈកាមាវចរៈក្តោយទាំងបញ្ញាធនៈរូបាវចរៈនិងអរូបាវចរៈក្តោយលោកចាត់ទុកថាជាលោកយៈបញ្ញាបាទមានន័យថាបញ្ញាដែលប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងលោកបាទដែលប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងលោក
bản nhà mối tiết cứ bản nhà đại propertơ prarup dục nơi pranapien chi arom nè dục pranapien chi arom đại lục ao chmua tha apamaramana bản nhà và bản nhà bẹp ni lục bản nhà bẹp ni chmua tha chi lục cốt đà vipassana và rồi có chi lục cốt đà bản nhà cứ bản nhà đại chlong chia lục này ấy và nâng chấm nói sự tại mà dạ bản nhà đo theo về nêu mà dạ bản nhà sầm lấy ông pi ca chấm ra nơi khôn cầm pi áp thạch tha phiền tị đọc bổn bốn lục sầm lấy tha bản nhà sôm bay tưởng ô rộp bọt nẹt châu sầm mà bạn nâng châu sầm mà bác cứ tẹt tô nâng ca chấm ra nơi nơi rộp bạch chiến bốn nâng ở rộp bạch chiến bốn nâng chmô tha kì theo về nêu mà dạ bản nhà mà giang tiết bản nhà đai sầm lấy ông pi ca chấm ra nơi phê vấn đề được coi ca chấm ra nó cứ chạy tôn tới nó bỏ để cam phê vấn đề nó ôp cha đã phê vấn đề nó áp ná phê vấn đề này anh bạn bỏ để cam cứ chạy tôn tới nó tu vipassana cứ ca nức từ rốt rom ni vipassana và ca nức từ rốt rom ni vipassana nó lục chạy tốc thái chi bỏ để cam phê vấn đề ôp cha đã phê vấn đề cứ ca nức từ rốt ca chô nè ca chô từ chất này rõm rộp bó vipassana nâng ấy bà bà mục tiết cứ apana phía vấn đề cứ ca tăng xúc nực nông rõm nây vipassana đại bộ cô chi dô kêu với chó ban chùm ra xúc nực nông ong chiên nâng ấy bà nực nông ong chiên nâng ấy nấy chía chia phê vấn đề mà dạ bà nhà đối chứ này chia sở rộp xịt đầy mốt tha bà nhà bày giảng tì mũi chân ta mà dạ bà nhà ca ông pi ca kết tì pi sô ta mà dạ bà nhà ca ông pi ca sát tì bấy phê vấn đề mà dạ bà nhà ca ông pi ca chẩm rán đối chứ này ai bạn xô mọc quân chân lục bộ liên bạn bạn xô mọc quân lục sát ra cha dàn hiến bác xâm rạp viện đi lúc sau ta ra bàn bình dô lòng ạ thị bài bọc bài nát tệ tổng tệ năng thả ta miền kỳ ta vậy khá để nôm ai cao miền về nhà chẳng bây chùm lời xâm khăn xâm khăn hay chùm lời tệ ổn năng cư sật sân tè dương cọp bàn xlòng cạt hay kết đã. Kết lúc sau ta ra chá đáp hay phía vần nìa bà phía vần nìa nó ai dễ thành tính đã. Để nhờ bàn nhật nhọt tới vì sao ôm ôm bán đi rồi còn nẹ đại công phụng sạc xa nó chong chong chăm ấy cứ tại tại thường chăng tập bàn bà đáp hay bạn ăn vọt thế có ăn bạn đài và ăn cơm để sao tập về liền rồi bao dương có rụng cơ là kiện khất chất đo ti mình chọn bàn đài hái xong nên chun nhiều ti mình tay tiết tài can lục sa tra cha nuôn tháo đám bay lục sừng khép hai thả ta sầm rập vẽ cao thì lục sa tra cha nâng lực dọc nơi chậm đợt nà tiết nơi khăn ông bát thiên đã bật bảy nhá màu mộc bằng hàn bề mặt bao dương nhé lục sa tra cha bắt sầm chơi bạn xong ăn cơm chăng lục bảy lên bạn chia rôm khăn ông thay nấy khi ông cana khi ông bắt sầm thưa các chàng chàm bài khai thả đam bay từ tu ban hạ sạ bài nhá tu tại prayogi vị chó rư cò vị chia bồ bát sát chia rúm vị cha ra na mà lơ khuôn ai vinh vị cha ra na mà lơ rùm năng về thân địa sa nhà sang kha vị nhiên năng tham mình tiền chia tục chia nạp ta hai từ tu yộc anh á từ tu yộc năng hai thôi ở phao chật sập phe phao chật giống từ tu ban phiệp sọ sài ấy, bà nhà cả làng ấy, phiệp sọ sài nên cả làng tôi bảo con nộp bê đây, dương tụi tôi yộc số phiêu vậy, bày nắng tha mình tiếng chỉ tốt chỉ nạt ta, tụi tôi yộc thạc luôn ái nắng chi, rồi bảo mình tiếng chỉ tốt chỉ nạt ta, nắng riêng sọ sài bà này, hay đầm bay ở bàn phiệp sọ sài nên tôi bảo con tôi là lục sài xa, phần đất mờ luôn ái, cùng phần đất tôi lơ nẹt ở tây bê, tàu phần đất mờ mà lơ luôn ái thả vây tàu thơ, vây cua thơ, vây mật cua thơ. Hai tầng ổn năng, vây tầng ổn năng thua ở dưỡng nập biên nạ sàn tạ kê thất nô khnông tì chất nây sạch đầy sọc chạy chìa mình khàn. Bạn xung mọc quân chẳng. Bạn xung mọc quân, lục sát ra cha nôn thao. Bạn lục sát ra cha dàn hiến xung cổ rộp anh chơi bà. Bạn chia sạch đầy sẵn khai chùm nội tì mối cư bà nhá chì cường cầm chặt. Cứ xung đá từ lơ cầm chặt nơi tổ chế đặt tầng bấy. Rứa có cầm chặt nơi sạch đầy cả hò cả hai để cao đồng bì cả lệ để tram được không chặt rồi bỏ sạt và nâng biện thạc cầm chặt mỗi tiếc cứ tẹo tôn tình năng bà nhà bày giáng thì mỗi chân ta mà dạ bà nhà cát âm pi cả kết
tí pí sô tạ mà dạ bà nhá cà đồng bì cà sá đám nẹ đồ tí nâng tí bấy phía bà nê mà dạ bà nhá cà chánh bì cá chẩm rá nì ai bạc sông ọc côn chẳng lục bà liền bạc sông ọc côn lục sát ra cha dàn hiền rùm đèn lục sát ra cha nôn tháo đền lục tàng bì bàn bình dô lần ạ thị bài rùi hái nâng sẵn khai nghề sư rùa khlấy khlấy khlấm chong chấm là hà bạn lục sát ra cha hay dân khinh tha bê bì liền đi kết bìa xa rà bò dương thì ạ bê mùi máu này có bàn nâng chất đọt tìm bình chọc mẹn tên hai hay chỉ là càng nị đáy tu bà mong công cho một càng năng trong bát con xôm thay em nói con dạng chia cho các bạn trong bộ lục sát ra cha tiền bì lời lục tài anh tài lẹp bóng nơi bê bì liền đồn bình nằm lại tọc luôn anh chơi châu rùm chạy đồn lệ chê bàn tò bàn tốp tệ tông tên năng bật thiên bọt khăn ông này bà bột sát ná miên sơ sơ mà thị hay năng chạy sát đánh ngay ní cư bà nhá vẹ tì bì ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈបាទប្រិមិត្តទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីយើងឃើញថាកិច្ចពិភាក្សានៃប្រធានបទសមាសបាទជាស្រ័យប្រធានបទបញ្ញាវគ្គទី2នៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺបានឈានចូលដល់ទីបញ្ចប់ហើយប៉ុន្តែយើងមិនទាន់បានបញ្ចប់នៅប្រធានបទទាំងមូលទេសប្តាហ៍ក្រោយយើងនឹងធ្វើកិច្ចសម្ភាសផ្សាយផ្ទាល់ជាបន្តទៀតតាក់ទងទៅនឹងបញ្ញាវគ្គទី3ហើយមុនបញ្ចប់ទៅទូព្រះមង
phô mực rứ ọp rùm chất bà chục. Bà phô mực rứ ọp rùm chất bà chục mình bà ta tu chìa lẹ cả nạ cửa xá, lẹ cả nạ ông cá rư có sạp bàn đi ní đài chọn đực nôm cà rộng sửa mà chất phơ sửa mà thị nút cứ ai tệ tổng bàn bóng đài. Bà lúc sát ra cha nôn thông lô cư chia cử bằng hát bằng riêng ông bì rồi biếp thua sửa mà thị tạng phần này trực đấy nâng cả an vọt tam vật chụp cả chút. Bà tu được tua online cả chút nâng đòi bà to nơi phùm cử ọp rộng chất cả chút ca thua sửa mà thị chui ai sọc hiệp chất là ó bằng ca nơi sửa mà thị của bùa sửa mà thị chia thoa mạo sọt chui cả bía nâng chia ba chùm ngư phần chất mùi chùm nôn đôi chía chùm ngư thọc bà rắm chùm ngư thật lẽ tật chật bà xôm cho rùm thua sửa mà thị tiếng ọc nìa bạn ai chờ tùm nẹ tùm nóng tam dạ lấy chủ sắp xôn đọc bí bà mùi rồi hà sập bàm bấy bà mùi rồi cao sập bàm bún nâng mùi bà bòn tiết cư xôn đọc bà mùi bà mùi bàm bấy bà mùi rồi cao sập bàm bún phô mùi cửa ọc rung chất ca chúc nơi xoa cung rung trăm lục nẹ chỉnh định tí bí cư sổ kê tá real estate lùm nơi thán bà gọp đời phát sổ cập hiệp hai mình play tế cơ xông ọc con chia bì xe mềm tén trong buôn luộc xây vị trí ạ mình đất xìa sạp hôn đây luộc xây tay tay dọc chất tục đạ khả nông ca chui ổ bật thòm gom trô cầm mà vị trí ní ao đầm nà ca tự bán tăng tay bì đám riêng một hai môn nâng bình chọc tới tu bà mừng cung khi nhóm bà càng nạc xông bát luộc xa tra cha tàng bí ruông tàng krom ca nghi tàng ọc ní miên sự kỳ đầy sẵn khâm nâng chưa chạy dàng một môn thác bây mật tàng ọc ní một tay nâng bàn đọa xa răng nơi chùm nội lò lò bì khăn nông cách xâm phía đầy bì bà nhà vẹn tì bí ní dọc tàng ạng vọt bát nơi khăn nông chi bà phía bà ruông nơi bà trăm tháng ngày hai cà xông ảnh nhạt bà kênh bó châm bùa bà ព្រៃមិត្តអ្នកទស្សនាទាំងអស់សូមប្រកបដោយសុខភាពល្អទាំងផ្លូវកាយទាំងផ្លូវចិត្តដើម្បីសម្រេចបាននូវសុភមង្គលផ្ទាល់ខ្លួនដើម្បីមានសមត្ថភាពខ្ពស់ប្រកបដោយគុណធម៌ជាពិសេសដើម្បីឲ្យសម្រេចបាននូវសុភមង្គលក្នុងក្រុមគ្រួសារហើយសង្គមជាតិយើងទាំងមូលនៅពេលនេះទូព្រះមង្គលខ្ញុំកណ្ដាលខ្ញុំបាទប៉ែនពូលីនរួមទាំងលោកសាស្ត្រាចារ្យទាំងពីរនិងក្រុមការងារបច្ចេកទេសផ្សាយបន្តទាំងអស់គ្នាសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរ